La gente linda y maravillosa de San Buenaventura en Altica. Damas, caballeros, hoy nos encontramos, por supuesto, bueno, pues a el cierre de feria de Altica. Hoy, con todo el público de la bandota que se la cita, nos acompaña en este programa especial. Un gustazo enorme estar con ustedes, como hace tantos y cuantos años. Hoy lo recordamos y saludamos a toda la gente altañera y, por supuesto, a todos los chavos que se dan cita y nos acompañan en este programa especial. Quiero iniciar este programa no sin antes, como siempre, agradecer a mi Santo Padre Jesucristo, a mi mamita María, a mi Divina Trinidad, por todos y cada uno de sus favores y bendiciones, para estar con todos y cada uno de ustedes y proyectarles esto que tanto nos apasiona, que tanto nos gusta, y que compartimos con todos y cada uno de ustedes la buena música del barrio y para el barrio, con el sonido del barrio. En esta mismísima manera quiero saludar a todo el staff técnico de Feria 97. Quiero saludar con bastantísimo gusto a toda la bandota que se da cita para la foto del panzón. Y como siempre, bueno, pues en los eventos especiales, y por supuesto los 30 de Xonaca. Tenemos ahorita rapidito, dice para mamá Tere y papá Coqueto. Los coquetos del sabor para Yoba Andrés Gera, Consentido, y los padrinos de El Sabor, el taxi más sabroso, la mano de San Berna. Así que, damas, caballeros, buenas noches, bienvenidos, bienvenidas. Hoy y una vez más te presentamos al original Armando Paule, el sonido máster. vamos iniciando este programa especial con el primer numerito musical que se titula No te vayas, no me dejes, para el Chiquillo y toda la banda que nos acompaña en esta noche especial, sí señor, con el rey del barrio, un base para ustedes, deseando que la gente que nos acompaña se divierta a todísimas margaritas, esta noche para ti, el ritmo de la cumbia. Buenas noches para el famosísimo Chiquillo, que está con nosotros, gracias. Y una vez más te presentamos al original Sí señor. Armando Paule, el sonido máster. Para el famosísimo Master Papaya, en su pequeña Belén, ya está con nosotros, sacándose la foto, los pictures, famosos los capachos, pictures. Todo mi amor, si algún día yo El famosísimo Master Papaya, la rana, esta noche, Master Popeye, por ti todo lo abandoné. haga la pinche baraja, el famosísimo Master Popeye, esta noche para el rey del barrio Master, sí No te señor. vayas, amor, regresa por favor. No te vayas, no me dejes. Ay, ay, ay. Perdón, madre mía, para hacerte sufrir. Porque hice una promesa a todo el barrio. Ay, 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 ay. Tengo que cumplir. Esta noche, para la banda más severaca, más de niños sin amor, hasta morir. De la familia mexicana, en la actividad de Pango. Esta noche, Colonia Veracruz, de Peña Cuñado, Buenaventura, Yaltica, Colonia Villa, León, Atisco de los Ovnis, para Pelusa, Chagal, Willy, Ivo, Puma, Rubia, Oso, Jimmy, El Boque, Kino, Scrappy, Chino, Damo, Satán, Tícono. Buenos días, Tony, y todos se faltaron, Barrio LSA, gran familia mexicana. Y señor, Master, haga la pinche malanga, pierde el sabor. Ay, ay, ay. Qué buena rola, qué buena rola.
Qué buen sabor para ti hoy. Y te entrego todo. Que viva la mota, que viva la coca, que viva la NSA, toda la flotota, los niños como Don Vago, Pícoro, Ralconcito, Ronnie, Saddam, Primo, Yuko, Todas, la gente de Tepango, Calaco, Tino, Farcas, Chino, Puma, Willy, Pelusa, la Pelusa, Smiley, Popeye, Bombón, Chuy, Bombito, Dulce, Traviesos, de San Miguel, Apaxla, el conocido Borrego, Cholito, Jonah, Diego, Peluso, Javi, Panchito, toda la banda más hermaníaca, al ritmo de la música, a web.com, Malfón Master Chillón, ese más de Diego, Malfón Master Ratón, qué bonita melodía, ese más Master Popeye, la buena familia, la buena chica de la tica, hoy cuando eres del barrio más, sí señor, a web.com dice, los pintos corazones, ábranse, llegó todo el barrio, los baterías más chingones, ellos sin amor, el alfiler Tepango, la tica, Chacal, Will, Pelusa, Sabio, Kino, Parra, Pícoro, Nova, y con este famosísimo Pelón, hasta el cielo, vámonos, California, el nacimiento, que no, este es el sabor del barrio. Y para el barrio, sí señor. Al taxi más sabroso. Escogiendo el sabor. Estamos contigo, Armando Fuente, Master. Muchas gracias. No te vayas, no me dejes. Me dice San Felipe de Progreso, Toluca, Almas Locas, el grupo, el Tigre, Insulto, para Ticlón. Esta noche, siempre con el del barrio más gracias. Al puto del panzón. Ay, ay, ay. De parte de la cosa de la guayaba. Pinche guayaba. Ya han de estar echadas a perder, cabrón. Ay, ay, ay. Le falta el pinche besucón de los oxos. Ya se quedaste más trompudo, cabrón. Dando pinche beso. Ay, ay, ay. No te vayas, no me dejes. ¿Qué dice? Porque nosotros no copiamos a unos. Tenemos inteligencia. Ellos sin amor. Haciendo acto de presencia. La familia mexicana. En el Trinidad Tepango. Colonia Veracruz. Sábado Aventura en Antica. Colonia Villaleón, Atencio, Puebla. Peluso, Chacápara, Willy, Timón, el Puma. Ese Rubia, Oso, Jimmy, Jockey. Timón, Chino. El Davo, Sataña. Pícoro. Lobita, Tony. Y los que mandaron a la familia mexicana. No te vayas, no me dejes. Buena rola para ti hoy. Esta noche agoniza. Esta noche para Pulses Pepe, para Producciones Galáctico, el amigo Alfredo. Sí señor, Producciones Galáctico, hoy con nosotros. Producciones Galáctico. Hoy, esta noche, Master. Claro que sí. Producciones Galácticos que hoy nos acompaña, esta noche nos hizo la invitación para ser partícipes de ese gran evento musical así. Ya decía yo que algo andaba mal por aquí. Ahí está la mamá Changota, mero más hijo de la gran chingada. Ay, pinche Changota, cabrón. ¿Dónde has estado? ¿Qué te ha pasado? Gaviota. ¿Dónde has estado? Gaviota. Y bueno, pues avanzamos con bastantísimo gusto, ¿no? Sin saludar a mi compadrito Betos Boys. Hoy, bueno, pues ya es su magnífica presentación. Y a la gente que hoy nos acompaña, muchas gracias. A la Conexión Kiss, la gente de Nicolás presente, siempre con Armando Fuerte Máster y un Máster Madrazo en breve.
Master. Parece pañal inseparable de las 6. Para que sean niños pobres de Sala, Guerrero. El Zorro de Guerrero siempre con la voz del Zorro. A Discomóvil Sonidito de Sala, Guerrero. Toda la vida con más, muchas gracias. La gente de San Fabito del Monte, Tlaxcala, Juárez, de Bella para Gringo, Meteora, Rubia, Greñas. Para Gusano y Tocha la banda con más, gracias. Ya llegó Cataleya, ay. La chica linda y bella. Esta noche para Cataleya. Bueno, vamos a continuar con la música que tenemos para todos ustedes en este programa especial. Buenos días, por supuesto que quiero dedicar con cariño y efecto para todos ustedes. La cumbia del piropo. Una nueva cumbia que estamos presentando con bastantísimo gusto hoy esta noche. Para dedicarle a toda la gente maravillosa que hoy nos acompaña y que gusta de la buena música del barrio. Con el sonido del barrio. Somos los Monkeys del Sabor. Todo el mundo al centro de la pista con el piropo. Master. Esta es la música del barrio. Los Monkeys Con el sonido del barrio. Master. A mi compadre Monkey Mix. No quiera que se encuentre. Buena música, buen sabor, sí señor. Dice, esta noche para Bendita Guadalupe, que cumple 11 años. De parte de su papi invisible. ¡Ay! Hijo de mi vida, ¿dónde la tenía guardada? Vamos a ir a los 15 años, Estamos contratados, sí señor. ¡Ay! La cumbia del piropo. Oye, escúchala, dice. La nueva cumbia del piropo. Para ti hoy. Lo digo la mesera. Lo digo un mesero. Que se meta. Un verso fino. Con el manito Mario de Capula. San Gregorio, Zacapesca. Travesa San Miguel, Papaxla. Atrasero, Lugo, Niños Malos, la familia mexicana. Master. La cumbia del piropo para Ángel TV. Hoy con nosotros. Y señor, hoy nos acompaña Innocencio Muñoz. Para todas las malditas ranas que están con nosotros hoy, las malditas ranas. Llegaron las malditas ranas con Armando Juárez, sí señor. A huevo no. Para cantar cuando el ritmo ¿Cómo dice? ella se alegra, se hace notar. La cumbia del piropo para ti hoy. Dulce sonido para Sí, señor. cuando Esta noche para Pepe TV. sonar. Ella se alegra, se Y sonido en la cobra. En la disco de los ovnis. Y si te digo te Al disco de las encueradas. ¡Ay! Date quieto, date quieto. Dice, lo digo la chilenina. Lo confirmó Don Ramón. Que se mete con los malditos traviesos. Comandamos el panteón. Mi canal. Cholito. Es el Cholito. De Velas. Dona. Pelusa. Diego. Borrego. Y Sada. La maldita. Traviesos. La Miguelito Papaxa. Hoy contigo, hermano Golpe. Master. Viene el sabor. Esta noche para Sonic se ve. Hoy no se va para esta noche. Que viene bien embolado. Master. ¡Ay! ¡Qué buen sabor! El barrio para el barrio. Master. Oye, con esa gracia para bailar. ahí dice, Esa mirada Master Kids, la gente de Nicolás de los Ranchos. de brillo es Bienvenidos hoy. modo que encanta modo Guide, de hablar. la gente de la zona soy presente ya, bienvenidos. Esa mirada Cuando tengamos que brincar, brincaremos. Cuando tengamos que matar, mataremos. Maldita rana. Siempre rifamos. La familia mexicana. San Pedrito, Cuitalpa. hace notar, luego te Ellos son las malditas ranas presentes ya. Master. Sí, señor. empieza a sonar. Ella se alegra, se hace notar cuando La cumbia del piropo. a bailar. Y si te digo te quiero, que me gustas por completo, yo te invito a la fiesta. Oye, malditas ranas. San Pedrito y Cuitalpa.
Uriel, Eric, Concho, Rolas, Mimo, Choco, Risco, Suizo, Travieso, Capula, Ritmo de Juárez, Niños Malos, Maldita 42, Niños Sin Amor, la Unión Maldita Gran Familia Mexicana. Hoy contigo, Armando Cuarto, gracias. Luego te llama a la pista a bailar, dulce sonido para cantar. Este es el piropo. Master. Ella se alegra, se Haga la baraja. cuando te llama a la pista a bailar. Y si te Digo te quiero, que me gustas por completo. yo te invito a la fiesta Viene el sabor con el viento. Y si te digo te quiero, para Brenda Guadalupe. Master. El cumpleaños, 11 añitos. Muchas felicidades de parte de su mami, Berendita. Otro el amor de su vida. Master. A web.com. Master. Master. Vamos, Miquis. Una Master Maníaca más. Ay, ay, ay. Lleva el sabor del barrio para el barrio. Esta noche, haga la braga. Ay, ay, ay. Vamos, Enríquez. La Ángel TV está con nosotros y Vaca TV. Sí, señor. Master. Aquí está el título los ovnis. gracia para bailar. Sí, señor. Esa mirada te va a atrapar. Esta noche, Elegante, brillo vámonos, especial, Ricky Rico. modo que encanta, modo de hablar. Porque somos del barrio y para el Para barrio. bailar, esa Maldito 90 Poniente. Parrado. Chope Marraní. brillo especial. Arquitos. Loco. Eres de Roma. El sonido para cantar. Sí, señor. Cuando empieza a sonar, ella se alegra, se hace notar. Luego te Este es el sabor. dulce La Maldita Nacional. para cantar. Hoy con más base. Cuando empieza a La Maldita sonar, Nacional ella de se Casablanca. alegra, se hace notar. Puro más el maníaco de corazón. Llama a la pista a Gracias. bailar. Y si te digo te quiero, que me gustas por completo. Ay, ay, ay. Invito a la fiesta. Bonito piropo. ¿Cómo dice? Viene el sabor. Nosotros. Dice, no somos apenas como un antaño. Somos para todo mi barrio. Amigos Capula. San Gregorio Zacapesa. Siempre rifando. Bambino, Papellín, el Dali, Ilse, Paquito, Pedro, Chuy, Bombón, Vaya, Guachis, Bodega, Ulises, Rosete. Siempre controlando Gran Familia Mexicana. Master. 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 Baja la baraja, ve nomás. Cumbia sabrosa. Ahí es el hijo del medio metro. Ahí está, ese es como un cuartito de metro, mi gran amigo. Ay, ay, ay. A ese cabrón nomás. Sáquenlo el video, ese cabrón, hacerlo público. Para que se vayas a Televisa, TV Azteca y todos los canales. Sáquenlo, vean lo que es un artista de cabrón. Que solamente existen en Puebla. Ahí está. Eso, chingada madre, ahí está. Eso, cabrón, así. Ahí vas dibujando. Órale, eso cabrón. Vamos a ser artista. Huevo. El cuartito de metro ya nos acompaña esta noche. Ya nomás. A todas margaritas, sí, señor. Con tu movimiento ibas despertando todas las miradas cuando ibas danzando. Suplicamos a los propietarios de unas camionetas Nissan, si son tan amables de mover su unidad porque van a salir otras unidades, por favor. Suplicamos a los propietarios de unas camionetas Nissan, por favor. Sobre la arena, con tu pollera, con tu vela encendida hasta que Y bueno, pues avanzamos con bastantísimo gusto, sabor y candela para todos ustedes en este programa especial. lamento de cumbia. Vamos a ver este video especialmente, vivamos tantas y cuantas melodías consagradas, la música altayera, tantos y cuantos temas que han pasado a través de tantos años, con tantos y cuantos sonidos. Hoy recordamos estos temas que son consagrados, las joyitas musicales del ayer, ahora en el presente con un revoltijo de cumbia.
música para ti esta noche especial. Todo un revoltijo. Un revoltijo de cumbia hoy. Master. Sí, señor. A la bendita Guadalupe. Hasta el Cerro del Marqués. Ay, ay, ay. ¿O por dónde vive? ¿Sí, no? Ah. Ya se fue. Ay, ay, ay. De parte del invisible. Es que mañana le lleva el pastelito. Sin tanto pedo, ves que es muy bondadoso. ¡Ay, ay, ay! ¡Sí, señor! Con 2 litros de leche recién ordeñada. Fresquecita, fresquecita. ¡Ay, ay, ay! Porque los niños de la escuela cargan su mochila. Yo ya cargo mota. Faltó mi pandilla. Malditos traviesos. Diego, Dona, Orrego, Pelusa, Diego, y famoso Gaby, Panchito, y toda la banda. Master. Este es el sabor del barrio para el barrio. Master. Eric, Concho, Uriel, Rola, Bombito, Mauro, Nieves, Checo, Ciso, Oscar, malditas ranas. San Pedro y Quintán, Pampe Segado, presente ya. Master. Y dice, ¿cómo seremos los malditos Capulas? Los chamacos locos, Smiley, Popeye, Chuy, Bombón, Pollo y toda la banda más hermaníaca, sí señor. Master. Abue.com. Ya venimos, ya llegamos traviesos. Capula, las malditas ranas. Está discría. ¡Ey! Para una maldita gran papilla mexicana. Malditas ranas. Sí, son unas malditas muy malditas. Master. Y vean el sabor, dice. Master. Master. ¡Qué recuerdos, qué recuerdos! Estas melodías en época dorada de los roperos, las trompetas, las tuiteras. Hoy lo recordamos, sí señor. ¡Ay, ay, ay! Malditas, muy malditas ranas. Uriel, Eric, Dolan, Bambito, Concho, Chimbotín, Marvin, Che, Heredia, Navarro, Lozano, Changoleón, ranas, primos de la Juárez. Ellos malos, muy malos. Sí, señor. Alperzote, Capula, Maldita 42, de la familia mexicana. Toda la banda más hermaníaca presente hoy. Honor del barrio, sí, señor. Master. Entra el sabor. A las malditas ranas. Esta noche parte del rey del barrio más sí, señor. De Master. parte del zapote. Ay, ay, ay. Rack. Y dice, hoy para el chiquillo, el próximo chiquillo, con nosotros hoy esta noche. Como la peli, como la goza, nomás, Ay, ay, ay. Sacándonos domingueros. Pasado de domingo y que es lunes. Sí, señor. Viene el sabor del barrio para el barrio. Todos los mamás traviesos. San Miguel, Papaxla. Estamos contigo, Armando, gracias. Sigo. El cielo cayó un rifle, una escopeta. Malditos Capulas, se le respeta. Papino Trice, Pedro Miguelito, el baile Chuy. Pasamos a bodega, Popeyito, Bombón, Yanquis, Clarita y Ruples. Hoy con más gracias. Master. Ay, ay, ay. Bonito piano. Poderes de metal. Gringo Metorras. Y toda la gente de San Padrón del Monte de la Sala. Malditos Capulas. La gente del Gabacho. Yanquis, Ches, Lalito, Tore, Azuquiel, Caracol, Duples, siempre rifando. Hasta USA. Abue.com. ¡Qué buen sabor! ¡Ay, ay, ay! Master. Como dice, esta noche para Producciones Muñoz. Producciones Muñoz hoy esta noche. Cuando viene el barrio más va a ser el rey de los tamales. ¡Ay, tamales! El tamalero del Gabacho. ¡Ay, ay, ay! ¡Sí, señor! ¡Vámonos, rico, venga! ¡Sí, señor! ¡Ay, ay, ay! ¡Vamos, Ronda del Parral! Siempre contigo, hermano Juan de Gracia.
Agente de Pueblita Capital, reportándose hoy en ese programa. Ay, ay, ay. ¿Cómo dice? Al mi amor, Guaguis, siempre con más ser. De parte de Ángeles Valencia. Valencia. ¿Cómo dice? Que se escuche el arpa. Que se escuche el arpa costeña. El arpa jarocha. ¿Cómo dice? Ay, ay, ay. Master. ¡Qué buen sabor! Un revoltijo de cumbia consagrada. Las joyitas musicales. Colombia. Ecuador. Perú. Hoy con Rey del Barrio Mate, sí señor. Master. Hagan la baraja. Llegaron los más internacionales niños de Posta, y los pobres. Dice, entra a la sala, Guerrero. Es como es el delito. Entra a la sala, Guerrero. Master. Ya presente hoy. Master. Con más de niños pobres. Bienvenidos. La gente que nos acompaña de Guerrero, más de niños pobres. Ahí está la sala Guerrero. Estamos contigo, Armando Cuarte. Muchísimas gracias. Master. Agonícesa. Ojo Rojo del Parral. Hacemos el Toño Quirós. Hoy con más gracia. Para Pocasas, Becky, Hiromi, Papá Tanque y Casacas de Caleras. Master. Aja la baraja, con sí. Y para todo el Perú, nuevamente, Armonía 10. Suplicamos una vez más a los propietarios de unas camionetas Nissan que se encuentran allá por la entrada. Sean tan amables de moverlas, por favor, porque están obstruyendo el paso de otra unidad. Por favor, háganos ese parote de mover su unidad, por favor. Y queremos avanzar con bastante gusto hoy en este programa especial. Y pues vamos a Brenditas a el Cerro del Marqués. Sí, señor. A toda la gente de Villa Barrucia, los Caguamos Forever, que nos andan siguiendo por doquier. No dejes que yo muera. Y bueno, pues hoy, de parte del invisible que Dolor. dice que ya se está quitando lo trompudo. Ven, mátame esta pena, te pido por Dios. Que la empieza a perdonar. ¡Hijo de mi vida! Este dolor Saludos para Balú, para Vicky, Chispa, van pasando así. para Carita, Avi, Patensivia, para Soli, Sara, Jacobo, Claudia, Zulema, de parte de Papalú. Hoy, pero por Guaguis, Vivir, vuelve mi amor. en esta noche especial, por supuesto, hoy, el famoso Guaguis, siempre con Rey del Barrio Master, Sin ti de no parte de Jimmy Gómez. vuelve mi amor. Bueno, queremos vamos a enviar este tema especialmente para todos ustedes. El número que nos dice. Vamos a enviar la nueva cumbia de las pulseras bordadas. La búsqueda de Armando Cuarto en base para ustedes hoy, en esta noche. ¡Ay, ay, ay! La nueva cumbia de las pulseras. Master. Cuando en el barrio más. Entonces, innovadores. Cuando en el barrio, señor dice. Hagan la pinche baraja. Master. Entre vampiros, mamas y esqueletos. Cuando llegan todos los niños sin amor, no se quedan quietos. Davo, Tígaro, Primo, Satán, el Paqui, Pelusa, Chacal, Winnie, Timón, Puma, Oso, Jimmy, Dino y Kino. Bonita pulsera Master. con mucho bordé, pensando en ti bella tu nombre formé, con hilos de oro la hice a mi modo, porque yo te adoro. La nueva cumbia de las pulseras. Con esta pulsera me Hagan la baraja. pues eres muy buena que me hace Cuando el septénico Fania. paso en mi brazo El derecho. izquierdo y siento latidos de mi corazón. Vamos a reggae. Pulsera bordar, pulsera bordar, No, putito, ¿qué? bordar. Ay,
¡Ay, ay, ay! Ya llegó César Juárez. Ya está con nosotros esta noche. ¡Ay, ay, ay! ¡Ay, ay, ay! La nueva curva de las pulseras. Para ti hoy. Pastor Viña Martínez. La gente de la Cajete Puebla. Alú, Vicky, Chispa, Anita, Adri, Anita, Silvia, Sony. Entonces, Marcos, Jacobo y Pacho. El señor dice. La nueva cumbia de la pulsera, dice. Ponemos el coquete del sabor. A Jerry, yo, a Flaquito, Andrés, Mateo, Tere. El taxi del sabor. Yo siempre la llevo conmigo a pasear y cuando la veo en ti recordar, porque eres mi vida, te siento muy mía y tú consentido con mucha ilusión. Bonitas pulseras para simbolizar que hay donde quiera con hilos nudar, y esa es la moda, las tejen y bordan como una joya de anillo de amor. Pulsera bordar, pulsera bordar. La nueva cumbia de las pulseras. La música de ley del barrio más para ustedes hoy. Dice. Ay, ay, ay. La nueva cumbia de pulseras de noche hasta Ciudad Sagún. Master. Ay, ay, ay. Especialmente para el carnicero. Ay, ay, ay. Un reto. Especialmente las carnitas como la Berta. Ay, ay, ay. Sí, señor. Porque con la Berta no se juega. Ay, ay, ay. Tiene el sabor. Después pusimos Larry. Es que sea difícil que la supere. Ay, ay, ay. Proyección auditiva. Del barrio para el barrio. En el final nacimos, en la calle nos conocimos. En la colonia de Veracruz, la banda chingona hicimos. Ellos sin amor, así nos pusimos. Desde la Trinidad Tepango, Nealtica. Hoy contigo Armando Juan de Gracia. Cumbia de las pulseras. Y dice. Yo siempre la llevo conmigo a pasear y cuando la veo en ti recordar, Andrés, porque Juan, eres mi 100% vida, más te rojo, siento rojo muy del mía Parral. y tú consentido Los pegados. con mucha ilusión. Ahí están los Macerrules. Pulseras pa' Ahí está la simbolizar Macermanía. donde quiera. Hasta San Francisco, Toti, Mihuacán. Esa es la moda, las Acá la tejen y baraja. bordan como una joya. La cumbia de las pulseras, sí señor. Pulsera bordar, pulsera Paredes de metal, Ringo Betorras. La gente de San Juan del Monte Escala. bordar. Cumbia de las pulseras, sí señor. Ay, ay, ay. De Papás venimos. A Natica llegamos. También señor reportamos. Cholito, Borrego, Pelusa, Jonathan, Diego, Brandon, para Chucho, Gaby, Capula. De la familia mexicana. Master. Haga la pinche baraja. Sí, señor. Para más el canal el Huawis. De parte de Ángel Valencia. Desde la Magdalena. Dios Rosales. Ajá. Hasta Gaudencio. Dice, el invisible está trompudo. ¿O quiere beso? Está trompudo, está trompudo. Está trompudón. Ay, ay. Sí, señor. Quiere beso, quiere beso. Quiere beso negro. Ay, ay, ay. Sí, señor. Ya viste, Pirinita, lo que hace es. Se enoja el invisible. Agoniza, se va. Master. Ay, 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 yo nomás que fondo. Señora,
Puede decirle a su hija que yo no le convengo, que hay otro mejor, Hay otro mejor que acabe de una vez con mi cariño. para Brendita Márquez. Señor, Hasta el cerro del Marqués. ignora que en cosas De parte de Invisible que dice que quiere matan, un beso por un beso negro. que Hijo de malas. dejo al corazón. Y que va a llevar el pastel para el cumpleaños Tengo la riqueza de Brendita Guadalupe. Ya está comprometido, ya está bien, no lo sé. novedad, Contratando unos chambelanes para sus 15 años. Ya está haciendo todos los preparativos. con mucho lujo le ha de, No sé cuántos pinches botes de leche tiene que vender, pero bueno. pero tenga presente la Ok. verdad, que él nunca le dará un hogar. Y dice, por eso, Déjela que ella decida, déjela vivir su vida, disfrutar mi compañía. en el cerro del Marqués, Que eso ya es Con este tema recordamos a la tostada de la guayaba. La verdad es que ido, porque hace sacaban unos pasos perrones, matones. Y bueno, pues esta noche con gusto avanzamos. porque ahora puedo gritar que ella es mía, porque la Vamos a ver este temita especialmente para todos los grandes amigos que nos acompañan. Este tema que también trabajamos el pasado 14 de febrero allá en la pista San Pedro. ¡Suena la cumbia! Vamos a ver este numerito musical, el tema que nos dice bailemos, bailemos esta cumbia. La música de Armando Corte en base para ti, Master, del barrio para el barrio, master, con el sonido del barrio. master. A web.com. A. Viernes, sábado, dice Capulas. Siempre vamos a rifar. La raza loca siempre la vamos a tumbar. Lo dice abandonado Popeyito, Pedro, Miguelito, el Bali, Bodega, Lalito, Yankees, Playa, una gran familia mexicana, mis dejados. Sí, señor. Bailemos esta cumbia con sonido y tambores. Bailemos esta cumbia con sonido y tambores. ¡Qué buen sabor! Mi barrio presente, toda mi vida lo traigo en la espalda, también en los brazos, mi panza, mi fracaso, niño sin amor, de por vida, a ser maníaco soy. Master, Sí, señor. Ay, ay, ay. Para Lorena Arenas, hasta Houston, Texas. Ay, ay, ay. Bailamos esa cumbia. sonido y tambores. Bailemos esta cumbia con sonido y tambores. ¿Cómo dice? Ay, ay, ay. Tenemos llamada de Semita. Aquí dice llamada acá de Semita. Sin pápalo. Ay, ay, ay. Conocemos el color. Proyección auditiva. Mi bandera mexicana. Y yo sin amor. La banda más pesada. Iván Willy. Pico, ese Davo. Equino, Parca, Puma. Sol, Pelusa. Caracas, Boqui. Gran familia mexicana. Corona, Veracruz. Buenaventura, Naltica. San Buenaventura, Nalguí. Hoy con nosotros. Master, Y ay, ay, ay. Esto sí que es sabor. Vámonos, Ricky. master. ¿Qué? Llegó la presencia del grupo. Llegó la presencia del Jalado. El grupo Jalado presente hoy. Master, master. Ay, ay, ay. ¿Cómo no sé? Porque somos del bar para el barrio. Llegó ya hasta aquí. Para el tercer 4 de pequeños secuatitos. Todos chicos. Más José. San Francisco, Teotihuacán. A la vida. José Maníacos. De puro corazón. A web.com. Cuando viene el barrio más para el esta noche.
Con la voz de la India María. Ahí te quedamos mal, compadre. De los hermanos Pérez, la ruta de Altica, unidad 29, unidad 32, siempre con el rey del barrio, más ser el cogelón. Ay, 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 date quieto. No manches, no me quemen tan gacho. Ay, ay, ay. Cumbia con sonido y tambores, bailemos esta cumbia con sonido Y tambores. Ay, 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 qué buen sabor. Master, La música del rey del barrio, Master, para ti. la nueva ¿Cómo dice? auditiva, Qué buen sabor, qué buen barrio. los innovadores. Lo disfruta hoy. Ay, ay, ay. Coquetos de sabor. Y el máximo sabroso. Esta cumbia Hoy contigo, hermano. Gracias. bailemos esta cumbia con sonido y tambores. Vengo mi compadre. Llanto Latino. Sonido Llanto Latino presente hoy en este programa especial. Master, Sí, señor. Ese pinche milagro, cabrón. Ese pinche milagro. Llanto Latino, mi compadre. Ricos y sabrosos pollos de San Pelópolis. Sí, señor. Agüe.com. Honores del barro Master. Agüe.com. Master, bailemos esta cumbia con sonido y tambores. Bailemos esta cumbia Agoniza esa. Agoniza esa. Ay, ay, ay. Qué buen sabor. Del barrio para el barrio. Agüe.com, venga. Para ti hoy. Sí, señor. Del barrio y para el barrio. El internacional. Master. Hoy es sábado, indica las coordenadas que hoy nos vamos. Prendo el murciélago, la madre del que hoy no veo y me emborracho. Para afirmaciones Sonrix, Locations, que hoy nos trajo molito de allá de la Magdalena Tlatelolco. Fuimos a su fiesta anual. Allá tocamos, allá ni un pinche refresco nos invitó, pero ya nos trajo mole. O sea que está perdonado. Ya puedes sacar ese video de El Invisible, ya lo puedes sacar ya. Tienes toda la autorización, nomás por el mole dice aquí El Invisible. ¿No te tocó mole? ¿No te tocó? No, ma. Entonces no, está prohibido. Y bueno, pues avanzamos con bastantísimo gusto en ese programa especial. Déjenme decirles hoy. He dedicado este beat especial musical que tanto me gusta en lo personal. Y bueno, pues hoy un ritmo con muchísimo sabor que hemos seleccionado para todos ustedes en este programa especial. Bueno, pues hoy el número que nos dice: Pedro era pescador. Vamos a ver ese himno, el número, por supuesto, y un himno para todos los pescadores del mundo. El tema que se titula La Cumbia del Pescador. Sí, señor. Como lo hizo Pedro y Jesús. ¡Qué bonita melodía! Era pescador. ¡Sí, señor! Master, ¡Qué buena rola! ¡Bien el sabor! Esta es la música del rey del barrio, más para ustedes. Para el puto del panzón. Sí, señor. Pedro era pescador. Es el pescador, pero de las tostadas, de las guayadas. Abastecía con Y además reparte besos. todo el pueblo querido.
con su red y su canoa. La cumbia del pescador. Y antes del sol, Para ti hoy. con el paichi la Esta nueva canción dice: llena el callejón. el pescador. Pero el río guarda historia. En mi cabeza una gorra, en mi oreja un arete, en mi palo, en mi fracaso, niños sin amor, gran familia mexicana, Davo, Amigo mío, ese pícoro, Raconcito, Tony, Satán, primo Cristian Pelusa, digo, Chacal, Puma, Dino, Quino, Willy, Timón, y todos los que faltaron mis llegados. Master. Él dice: Dios te cuide. la cumbia del pescador. Llegó de la guitarra. Con el gusto de la guitarra. Los clientes de San Jerónimo, de Cuanipa. Leo, Mari, Víctor. 100% con el zorro. Más. Esta es música. Ay, ay, ay. Master. Bocazas, Becky, Hiromi, Papá Tanque, las secas de caderas. Y señor, qué buena rola, buena melodía, dice. País Master. grande y furioso. Para jornadas de metal, Fondo a a un loco del Parral, siempre más gracias. con fuerza. Armando de Río Corte. Bravo, su Ajá. brazo le Gracias. arrancó. Toda la más hermanía, Guau y Pirri. Más hermanías, Rubén. Mirando Rubén sin Larry. dirección. Robert Precioso. Mientras el Una agua zombie, Rubén. guardaba el grito de su dolor. Zombies, la chica Zombies, Raymond Dante, Big House, el invisible y trompudo. El fuerte Le faltan las señoras algodones, volvió a... Bolero y Tocha, la banda. ¡Ay, pescador! Oye, amigo mío. Ajá, ¡Ay, pescador! esta noche, El río fue testigo. dense un Padre Nuestro, en agua bendita. Tu Llegó la unión maldita, sufre. a pura niños palos, Latin Boss, Poco pero locos, Latin Plus, Callejeros los niños apocalipsis, niños fantásticos, Crías, Rey, Azteca, Maldita 42, la maldita gran familia mexicana, los malditos traviesos, de San Miguelito, Papaxla, 100% gran familia mexicana. Master. Chingona la guitarra. Ay, ay, ay. Qué buen sabor, dice. Guardianes de metal, gringo, betorras. Y toda la banda más hermaneca, Zafamos de Monta Escala. Chivos de El Alto. Escatos. La Nicolás de los Ranchos. El señor. Master. Oye. Qué buena melodía. Qué buen sabor. Master. Armando Cortes, tu chamaco, famoso Junior, todos los chinos de Alto Puebla, Escatos, San Nicolás, Los Ranchos, Amor, como en el barrio más 12, y Joana, Master. ay, ay, para Brenita Guadalupe, que cumple 11 años, 11 añitos, y dice el trompudo que va a llevar el paseo. Ay, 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 ¿dónde dice? Las malditas ranas de anoche, con Vito, San Pedrito y Acuitalpa. Qué bonita cumbia del pescador. Oye, Master. ay, ay, ay. Sí, señor. Hasta Los Ángeles, California. El compadre Gaddafi, la Pochita Mix. Pau, Toya, Chivin Chiminator, Moreno de Zaragoza, el Pelón de Aquiles, y toda la banda más hermosa, Qué grande y furioso de la Morena del Salvador, presión. en el S, Fuerza de de Río Los Ángeles, California, Brazo le arrancó. a web.com, La venga, canoa quedó sola. la cámara del Woloski TV, Mientras el hermana, agua guardaba dice, el grito de su Andrés, dolor. igual siempre más, Pueblo entero en silencio. el chamaco famoso Junior, No John Alto, podía creer. mis carneles, escatos, Pescador. la Nicolás de los Vio Ranchos, amanecer. el sí señor, Ay, pescador. usted, Amigo mío. Panormis, y su amor ya, de parte de Bernita. El río fue testigo. Hay pescador, Dijo yo. palita rana, niños sin amor. Familia. Hay que los datos cría. Travieso Capula, la familia mexicana. Descansa en paz. A ti hoy. Guitarra. Guitarra.
Vámonos, Ricky Ricón. ¡Qué buen sabor! ¡Ay, ay, ay! Master. Parece solo en su cámara prohibida. Que no invitó el mole. Lo dice Bernita Márquez. Sí, señor. Armando Juárez, siempre contigo. Desde acá, famoso Junior. El Alto. Hoy con más Puebla. Y Somos Joana. Vivirás siempre. Sí, señor. Master. Con la voz de juegos. Nos pedimos misa, tampoco un rosario, solo venimos a apoyar al rey del barrio. Los hijados, chicos más, el Master C4, pequeños secuatillos, para la vida, Armando Cuarto más de gracia. Master. Agonícesa. Ay, ay, ay. Para Huicho, la gente de Tlaxcalancingo. Amor Master Wawis, Ángeles Valencia. Sí, señor. Buena rola. Para ti hoy. ¡Qué sabor! A la Huicho Carlitos. Vini Loco. Chicharrín. La gente de Tlaxcalancingo. Sí, señor. Ay, ay, ay. ¡Qué buen sabor! Agonícesa. Esos cuadros de Zacapespa. Famosísimo Toro Junior. Aicán. Ellos malotes. Agentes Zacapespa. Hoy con más Agonícesa. ¡Ay, pescador! Sí, señor. ¡Ay, pescador! Ahí está el C4. Acompañándonos hoy. ¡Ay, pescador! Haga la baraja. Agonícesa. Master. Para que tú lo bailes, la naranjadita. Y dice así. Qué bonita música, la verdad es que tantos años, tanta historia, tantas tocadas, tantos ahijados, tanta banda que hoy Ritmo de mi tenemos que reconocer que, jugosa, rica y fresca y muy color. bueno, pues siguen vigentes, Mi tierra es la naranjadita. aún aunque son casados, algunos divorciados, Y le lleva bien al compás. con hijos y nietos y bueno. Le lleva bien al compás. Quiero agradecer a todos y cada uno de ellos porque han hecho la fuerza más especial. Cuando Rey del Barrio Master, por supuesto. A través de Facebook Live saludamos con gusto a todos ustedes. El tema de Te Perdiste para tus hijados. Rica y fresca. Esta noche, Es el nuevo. la cumbia en inglés nos están solicitando también. Para el famoso Junior Tocha la banda, sí señor. Y bueno, agradecemos como siempre el apoyo incondicional. Y por supuesto, a toda esa banda más maníaca que está con nosotros hoy. Ritmo de mi tierra es la naranjadita, jugosa, rica y fresca y muy coloradita. Bueno, tantas solicitudes, pero bueno, pues hoy en ese programa, por supuesto, dedicamos el número que nos dice. El tema se titula No me digas que te vas. Esta noche para ustedes. Master. ¡Ay, ay, ay! El tema para tostada y la guayaba de parte del panzón. Así es que hoy, en esta noche, que regrese, dice el panzón. No me digas que te vas. No
No me digas que te vas, no me lo digas. corazón. Ay, no. Porque yo todavía No termino de amar ni besuquear. mi amor. Ay, ay, ay. No, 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 no. Qué buena rola. No quiero Que eso termine. que esto termine hoy, No lo quiero. porque te quiero de verdad. Ay, ay, ay. Y el saber que te vas, mi felicidad acaba. Armando Fuerte. Debo para el chamaco Junior. Somos Joana de Puebla. Dime la Los Gatos. razón, dime San Nicolás del por qué Rancho. te vas, mi vida. ¿Acaso me Dejaste de amar, mujer querida. Sí, señor. Master. No, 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 No me digas que te vas. Te amo. no me digas Te amo. que te vas. Lo rico es lo sabroso y Corazón, Ay, no. porque yo todavía no termino de amar. Te amo. mi amor. Buena melodía hoy esta noche. No, Al caudal se dice, ese cuando dice, esa no. no quiero Hacer maníacos de corazón. termine hoy, Buenos TV. La hermosísima Angie. porque te quiero de verdad. Y al saber que te vas, mi felicidad acabará. No me digas que te vas. tiene el sabor. Dime la razón, Dímela. ¿por qué te vas, mi vida? ¿Acaso me dejaste de amar, mujer querida? Tiene el sabor, dice. No, Ay, ay, ay. Ojos rojos del panel cegados. Vamos, los Rikis. no quiero Ese Ángel. que esto termine hoy, Más no sé. porque te quiero de verdad. Y al saber que te vas, mi felicidad Esos coquetos acabará. No me digas que te vas. del sabor. Coquetos del sabor. Y el taxi más sabroso. Acompañándonos No me hoy. digas que te vas. No me lo digas, no lo digas. Dime la razón, Dilo. dímela, ¿por qué te vas, mi? ¿Por qué te vas? ¿Acaso me dejaste de amar, Si te amo. mujer querida? Te amo. No, no me digas que te vas. No, No lo digas. no me digas Ay, ay, ay. que te vas. Que no diga que se va. Corazón, El invisible. porque yo todavía De parte de Bendita. no de amar. Pues a mí, ¿qué le haces? ¿O qué no le haces? No, no, Ay, ay, ay. no, no, No quiero. no quiero Eso termine hoy. termine hoy, Porque te amo. porque te Te quiero quiero. de verdad. Te deseo. Y el saber que te vas, Sí, señor. mi felicidad acabará. No me Digas que te vas. Ay, ay, ay. Dime la razón, Dime una sola razón. te vas, mi vida. ¿Acaso me dejaste de amar, mujer querida? Buena rola. No, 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 No quiero. no, no quiero que esto termine hoy, ¡No! porque te quiero de verdad. Sí, Y señor. el saber que te vas, mi felicidad acabará. No me digas que te vas. ¡Qué buena rola! Oye, ¿sabes? No quiero ni siquiera pensando que te vas de mí. Tanto el amor que te profeso. Te amo. Te amo. No quiero que te vayas. ¡A conmigo, César! ¡Sí, señor! Armando Cuautle, el zorro. Bueno, pues damas y caballeros, por parte y conducta de un servidor, ha sido todo por hoy.
Muchas gracias a toda la gente que está hoy presente en este cierre de fiesta anual de Altica. Gracias. También nos acompañan hoy en este programa. Ya todo listo y preparado en la cabina del señor César Juárez, de un fantasma. Y Albo Chinas tiene totalmente conectado todo, remasterizado. Así es que, con ustedes, sonido fantasma. Aquí está. Adelante.